Cha sal hor diporo degar surjagwi thwi mwrajak Saddam Hussein mungwi khoroksa borok. Abo hai kheno patimungo sago dukhu manjak Obi Miya mungwi tei khoroksa chakra. Patimungo horono khoroknwi borokno romkha police. Patimung Bishalgarh thanani Murabari amchaio. Cha sal hor diporo Bishalgarh Fire Service ni adongrokni thani koktwma sophaimani. Murabari school ganani lamao khoroksa borok thwi chacha rwrwi khe kwlaijak hwnwi. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Patimung thaio sogwimani yagulo nugwi mankha lama ganao kwlaijak bike tei khoroksa borok. Aboni yagulo logi logino Bishalgarh sakham nogo tubui phaikha bono fire service ni adongrok. Paithago bo lengmani sisamani yagulo sawi mankha bini mung Saddam Hussein. Tongthai Poschim Lokhibil amchaio. Bini bokhorok tei bwsakni dal bidal thaio surjak degar. Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police. Saddam হোসেন নামে পেশেন্টটাকে ফায়ার সার্ভিস এনেছে 11টা 40-এর নাগাদ। তো তারপর পেশেন্ট আনকনসিয়াস ছিল প্রথমে। তো আমরা প্রাথমিক চিকিৎসার পর পেশেন্ট যখন কিছুটা সেন্সে এসছে, তখন আমরা জিজ্ঞেস করলাম যে কী হয়েছে। তো ও বললো যে মারধর করেছে ওকে। তো পেটে, বুকে, পায়ের মধ্যে খুব সম্ভবত স্ট্যাব ইনজুরি। আর পেশেন্টের মাথায়ও অনেক আঘাত আছে, তার জন্য আমাদের রেফার করতে হচ্ছে এজিএমসিতে। কোন জায়গাতে ঘটনা হয়েছে? ঘটনাটা মুড়াবাড়িতে হয়েছে, মুড়াবাড়ি এরিয়াতে। পুলিশ এসছে? এখনো তো আসেনি পুলিশ। মানে যে আহত হয়েছে সে কি আপনাদেরকে বলেছে মানে কিভাবে আহত হয়েছেন বা কে মারধর করেছে? এরকম কিছু? না, এরকম কিছু বলছে না actually। Patimungno chaitogwi naimani yagulo police sawi mankha Obi Miya mungwi khoroksa borokni nogo Saddam Hussein hadul khitarwi phaimani koksilsamung. Aboni yagulo nok arini khoroknwi Obi Miya tei Faruk Miya phaiwi Saddam Hussein-no butok khlaimani koktwma. Patimungni yagulo cha sal horono, repeat. Patimungni yagulo cha sal horono Obi Miya tei Faruk Miya no romkha Bishalgarh thanani police. Bureau Report, Chini Khorang.